Haimena ze hegî ma i, i Awangriamme ne namai kepeikeu zie 22, kum 2022 ntak mai hegî gu Zeme News ma nsa Zeme kuane lia gai de lei. Assam Nagaon District kau heleumpui mina hangkat Nazneen Yasmin kacheube pui ze scientist hangge grade 1 yilangbe hangge ISRO, Indian Space Research Organizationme ne kelang gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam Nazneen Yasmin kacheube pui ze Assam Nagaon District ge kelo kecheîbe ge bam ku lei ze kacheu lei. Indiaram ge Indian Space Research Organization hangge pechu scientist yilangbe grade 1 ge Indiaram ge kelang gai beibe ziegene pechu mpuimi i kau hangge sasuang gai de lei. Zaine Afghanistan ge Talibanme ne order pei gai ze Afghanistan ge heleume ’ndaiki ge TV ge news peime zai YouTuber chang ze bamme zai social media ge penui gu video post tew ze bamme leine penui zu dum lu ze post tew ra lei ze kacheu lei. News pei zaine du penui zu dum lu ze news du pei ra zai airunne mak ze social media ge video post ’ndaiki ge tew zaine du penui zu dum lu ze post tew ra lei ze Afghanistan gu Talibanme ramme ne order pei gai lei ze kacheu lei. Aize news reporter du zai YouTuber chang ze bam du zai social media ge video post tew ze bamme du Afghanistan ge heleume leine femaleme leine penui zu dum mak ze video post tew ta rabe ting ze namai gene chu de lei ze Taliban gu ministry spokesperson ne sa lei. Tat tibe hechai kage du Afghanistan ge Talibanme ne publicme ruage heruage wang ra du heleume leine penui zu dum ra lei ze kacheu lei. Penui zu dum mak ze wang di zene ha penui hangge risk ku zai penui hangge kesabe du pei gu lei ze kacheu lei. Zai Afghanistan country ze Talibanme ne lu lube changge heleume leine ze lung hereu ra tew gai bei de lei. Heleume ’ndaiki ge bam meime hela country tat ra zai hela teki pat ra hangge pe kibaume ruage rehangme penui ruage ’mpam mak zaina teki rua ra du pei ra ma lei ze du kacheu lei. Pau ziegene chuna rule kechibe pat dai ze heleume leine ze social media ge penui gu video post tew ra zai airunne mak ze news reporter chang ze bamme du penui zu dum lu ze news du pei ra lei ze du rule kechibe kai kakdai de lei. Taliban gu news marasam paube pui ne sa ze penui dum lu ze ’ndaigum ze pa ze news kia ra lau ze kacheu lei. Acheu lei ze du Talibanme ne aize rule kai nibe luigum ze sui ra nang gu de lei ze kacheu lei. Zai mina hangkatpui Afghanistan pui ne Twitter ge samrau gai ze meramme COVID-19 hanggene hing ze mask mezu dum lei ze kacheu de lei. Acheu lei ze du anui a chuna mechu pie ra hingbe gene mezu du dum gu de lei ze du pa ne Twitter ge rau gai de lei. Zai USA gu President Joe Biden ne sa ze Ukraineme hangge kechak rangkâng kangngabe tew ze $40 billion pei dai gu de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Ukraine sipaime ramme tei tatew ra hangge armor vehicle herei gari du pei gu zai pe peirei kape tinggîm ge limrobe gari point ramme kape air defence du pei gu lei ze Joe Biden ne approve tew gai de lei. US Congressme ne Russiame ne Ukraine kedei herei tew gu lube changge kezingkeu ge kangngabe tew ze $14 billion kechak rangkâng ze peirailangbe ge pei gai kau de lei. USme ne Ukraineme hangge hereibe gari zai pe peirei tinggîm kape air defence lui ra hangge $6 billion ze kechak rangkâng ze peipat kai ne lei ze kacheu lei. Ukraine sipaime ramme Russiame je herei tew ra hangge US, UK zai country kecham kechambe ramme ne kechak rangkâng zai hereibe kero ramme zai ketew kesak ramme zai reheu ramme ngate ze bam de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei Mariupol city ze sut gut dai ze penui ne mâtiema ze capture tew kam zi gu de lei ze du sa lei. Zai Finland country benai Sweden country ne NATO ge membership chang ra hangge apply tew beibe ziegene Russiame ne Finland country gas supply tew tat ze bambe ze kat tew tau ni de lei ze kacheu lei. Russiame ze Finland country benai Sweden country ze NATO membership chang ra hangge lu gai lak kaksang lei ze kacheu lei. Kau tew bei si dega UK menai USme ne chi NATO ge ze peitew ze kedibe tew ze pungbe bam ziegene Russiame ze chize Finland country nai Sweden country du ze NATO membership chang ra hangge lu gai lak lei ze kacheu lei. Zai Ukraine Donetsk city kacheube ge Russia sipaime ramme ne civilianme mina hangchumme je tewchat dai ni de lei ze kacheu lei. Zai pelane chi Donetsk city Ukraine ge ze ziemmena civilianme chai dibe pelane 400 chai chang de lei ze kacheu lei. Zai pelane Ukraine sipaime ramme Russiame dage surrender tew wang gai dibe ze chuna 2039 surrender tew wang chang de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa ze Russiame ne Ukrainian kedei ge school ramme, ziemmena bamme heki ramme, hospital ramme zai business tewbe heki ramme kecham chambe heki ramme tew nsia nibe ze teleu chu dai ra hangge Russiame ne kechak rangkâng pei ze teleu chu dai ra hangge nang gu lei ze pa ne social media ge sa lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei hereitew gube ze keu medai chang di de lei. Zai Russia chipaîme ramme Ukrainian kedei gene penui keringbe ngga gai dibe pelane chang kai teset ze haî teset ze rengeume chai chang de lei ze kacheu lei. Zai penui gu herei gari tank kacheube sia chang dibe ze chuna pelane chang kat ze haî na ze riaksena teset sia chang de lei ze kacheu lei. Zai ai runne mak ze armor combat vehicle kacheube pelane chang chum ze haî kat ze kereu seruk sia chang de lei ze kacheu lei. Zai artillery system ze haî mengeu ze riaksekui seruk sia chang de lei ze kacheu lei. Zai drone pe peirei gene limro ze keripoine ziemmena chu dau lak kane gimi du kapdau dibe drone kacheube ze haî medai ze riakseruk kena sia chang de lei ze kacheu lei. Zai gari limbe aircraft ze haî na ze medai sia chang de lei ze kacheu lei. Zai helicopter keripoine limrobe ze haî kat ze riakseruk sekui sia chang de lei ze kacheu lei. Zai henei hedui henei ze pelane kereu kechum sia chang de lei ze Ukraine kedeime gu officialme ramme ne sa lei. Zai Western countryme ne Ukraineme hangge kareibe gimi ramme zai kechak rangkâng ramme hedui henei gene Ukraine pungwangbe ze Russiame gu Kalibr cruise missile kacheube gene kamsia ni de lei ze kacheu lei. Russia gu Defence Ministry spokesperson ne sa ze, aize Western countryme ne Ukraineme hangge penui kangngabe tew ze henei kedibe gene gimi ramme saraga zai kechak rangkâng ramme gekie ze pungwangbe ze Russiame gu Kalibr cruise missile ne kamsia ni de lei ze sa lei. Zai ai runne mak ze US menai European countryme ne Ukraine kedeime hangge gimi ramme kangngabe tew ze peigaibe ze Malin railway station Ukraine gene gari tiebe gene pungwangbe ze Russiame ne missile ne kamsia ni de lei ze du kacheu lei. Zai Assam Barpeta District Pahumara nggeuki ge dolphin hedui heka ze chai ze ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai Barpeta District ge bam ramme kelome ramme ne chize dolphin nggeuki ge chai ze bambe ngau lube lu ge kelo ze Forest Department officialme ramme je rang gai de lei ze kacheu lei. Zai chize chî lube lu ge NGO Aaranyak kacheubepeu ne chi dolphin heka chaibe bam ge kelo ze wang lu ze dolphin heka chaibe ze lupat kai de lei ze kacheu lei. Zai forest officialme ramme ne sa ze chi dolphin heka kedibe ze kg nchu